So as may or may not be clear, it's not actually the Ides of March. But we released this episode when it first came out on the Ides of March. What can we do to make it feel like the Ides of March? I know. Hello all. Ego sum Andreas. We are Latinitas Animi Causa. Ubi linguae mortuae we vescunt. And this is Rem Tene, a novice/intermediate podcast series to help you engage in classical Latin in a meaningful way through research-informed methods. We go through the script of this episode twice. Once slowly with words and phrases occasionally defined in English, and then again at a more natural speaking speed with no English definitions for a nice challenge and to really see how much you understood. So, are you all ready to get your Ides of March on? Grab your gladii and let's get started. Salvete sodales. Haec series est Rem Tene, est series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobiscum de Idibus Martiis loqui volo. I want to talk with you all today about the Ides of March. Hodie vobiscum de Idibus Martiis loqui volo. Hodie sunt Idus Martiae. They actually aren't. Idus Martiae sunt dies quintus decimus mensis Martii. Multi homines qui nunc sunt, who are now, who exist now, live now, qui nunc sunt, hunc diem celebrant, clamantes, Salvete Idus Martias, shouting, watch out for the Ides of March, clamantes, Salvete Idus Martias, sed cur fortasse interrogatis, anno 44 ante aetatem nostram, in the 44th year before Common Era, before our era, anno 44 ante aetatem nostram, Gaius Julius Caesar, ab senatoribus Romanis, interfectus est, was killed. Interfectus est. Julius Caesar, fuit dux exercitus Romani, was the leader of the Roman army, was a general of the Roman army. Fuit dux exercitus Romani, et totam Galliam, vicit, conquered, vicit et oppressit. Postea, Caesar, exercitum Romanum in Italiam duxit, led. Duxit. Tum, then, tum exercitum ad urbem Romam duxit. Postea fuit bellum civile inter Gaium Iulium Caesarem et Gnaeum Pompeium Magnum, Gnaeus Pompey the Great, Gnaeum Pompeium Magnum. Caesar Pompeium vicit, et tum fuit dictator perpetuo, for life, in perpetuity, forever, perpetuo, hoc senatoribus Romanis non placuit. Dictator perpetuo est sicut rex, reges Romanis non placuerunt. Ergo, senatores Romani consilium ceperunt, came up with a plan, hatched a plan, consilium ceperunt. Consilium senatorum Romanorum fuit Iulium Caesarem interficere idibus Martiis. Inter senatores, qui hoc consilium ceperunt, fuit Marcus Junius Brutus. Brutus amicus Caesaris fuit. In curia theatri Pompei, in the Senate house of the theater of Pompey. In curia theatri Pompei, Brutus et senatores Romani Caesarem interfecerunt. Caesar non dixit, et tu, Brute? Shakespeare, hasta quasatio. Shakespeare, hoc scripsit. Apud Suetonium, but according to Suetonius, in Suetonius' literature, apud Suetonium, scriptorem Romanum, Caesar dixit, Caesu technon, and you, child? Caesu technon? Sunt vocabula Graeca quae significant. Et tu, fili? Brutus non fuit filius Caesaris, sed fuit amicus optimus. Idibus Martiis, Gaius Julius Caesar, interfectus est, ab senatoribus Romanis, et multo postea, a lot afterwards by a lot, multo postea, Caesar Augustus est primus imperator Romanus, cavetegitur, o auditores, Idus Martias. Bene, iterum totam rem dicam, Galerius, et sine vocabulis Anglicis. Stebi. Salvete sodales, haec series est Rem Tene, est series sermonum Latinorum, ad linguam Latinam discendam.
mihi nomen est Andreas, et hodie vobiscum de idibus martis loqui volo. Hodie sunt idus martiae. Non sunt. Idus martiae sunt dies quintus decimus mensis martii. Multi homines, qui nunc sunt, hunc diem celebrant clamantes, Salvete idus martias! Sed cur fortasse interrogatis? Anno 44 ante aetatem nostram, Gaius Julius Caesar ab senatoribus Romanis interfectus est. Julius Caesar fuit dux exercitus Romani, et totam Galliam vicit et oppressit. Postea, Caesar exercitum Romanum in Italiam duxit, tum exercitum ad urbem Romam duxit. Postea fuit bellum civile inter Gaium Julium Caesarem et Gnaeum Pompeium magnum. Caesar Pompeium vicit, et tum fuit dictator perpetuo. Hoc senatoribus Romanis non placuit dictator perpetuo, et sicut rex. Reges Romanis non placuerunt. Ergo senatores Romani consilium ceperunt. Consilium senatorum Romanorum fuit Julium Caesarem interficere idibus martis. Inter senatores qui hoc consilium ceperunt fuit Marcus Junius Brutus. Brutus amicus Caesares fuit. In curia theatri Pompei Brutus et senatores Romani Caesarem interfecerunt. Caesar non dixit et tu Brute. Shakespeare hoc scripsit. Apud Suetonium scriptorem Romanum Caesar dixit Caesu technon. Sunt vocabula Graeca quae significant et tu fili. Brutus non fuit filius Caesares, sed fuit amicus optimus. Idibus martis Gaius Julius Caesar interfectus est a senatoribus Romanis, et multo postea Caesar Augustus est primus imperator Romanus. Gauete igitur, o auditores, idus martias. Bene, satis est haec hodie habui quae dicerem placuitne vobis hoc episodion, vultisne videre plura episodia de historia Romana, nobis scribere potestis infra inter commentarios, vel etiam apud situm nostrum habesne lac.com linea inclinans contact. Volumus audire responsa vestra, quae sumus? Scribite! Gratias vobis agimus, quod nos loquentes auditis. Speramus fore ut hoc episodion vobis placuerit. Curate, ut in proximum aleates et mementote sodales. Rem Tene, verba sequentur.